Fonya wa matin wa bichako ki lemon megluni oral English. Oro English. Oro English. Oral English. Oro. Iway oro. Oro ya. Dobra. Wadi oral English. Oral English. Mena yeket ma ini loko kere wit lok ma megi. Lok juju ma karki dogo mero kat ma leng. Pingo waka wati kumeno. Lok maybe logo o mero ngarmono niang mo me tika loko ne. Dogo mero wiu pu wil. Lemon romo bero chel ento no tien lok ti papat. Beka doni ang kasali. Ke amale wacha kong. Kwana kong wetsen ma choy. Ma chele ni. Amale kwana. Kwana ningo. Wiu merpu wili ko mga mana wajo. Li eni, ena yaw lung tu ripa eni. Utin yang mabe, leta mo tika nana diere li eni, ena ya kubukin loke. Ena yaw mea wajo ni li eni, tiyo lung tu ripa lok en macho eni. Aya kong de tem kwana li eni, kwana ningo. Pepen jibala wari. Te wi cheni mero kwala ansa gibora mero kera pero. Wach kile mono. Te makita mego. Ngoma right kong kidi. Ke kera pero. Tem kong. Angela, koy ai tem kong. Ai tem kong. Chief. Kenu kong? Chief. Ko. Pe gilwani chief. Gilwani thief. Thief. Ampa wajo? Ano na be waji kiri enu loko binu kasali. Pa wajo. Angela, ke waj mabe kong. Thief. Waji nuwa dore? Thief. Jalmi lere ke nyar lai kom danoko. Tif. Jui kwa le jim makanje tiero. Uno pengeni gilwani tif. La ming marai. Bet pe Angela. Kit ma winyo na ana waje kere. Li ena ye kit ma ini rama lungo kere. Nyik lok mo merdano niang. Ilwani oral English. Unyang lokani mabe? Kakenya ye ramo ngayo kit me mordano. Kit me lokedano. Libi tu karma leng. Mano winyo ne mera dada. Iram waja ni thief. Kuno. Kwene, awe, dano, la fonye, lufonye. Mena ye kiet mano ini rama lokere bo la wori. Ena kong la mego. Chuchi mo ni eno ma ini choye ni.